Ахәыҷқәа рдунеихәаԥшышьа иазааигәам, дара уадаҩрак ацымкәа еилыркаартә азнеишьа ҷыда аҭаны аус зыдулаз ари ақәыргыланқәа иаанарԥшуеит аӡкәи ахьчеи реиҩызара. Аспектакль алагамҭазы еиҩызцәахаз аӡиас иарҭарц иргоз аӡкә Ҵифеи, уи аԥс иаԥшәмахаз ахьча Дамеи аԥсҭазаара иуадаҩыз аҭагылазаашьақәа рыла реиҩызара шыԥнашәозгьы, дара ирылдыршеит аҵыхәтәанынӡа реизыҟазаашьа аиқәырхара. Ақәыргыламҭа ахы инаркны аҵыхәанӡа аҭыԥ змоу ахҭысқәа зегьы рҿы ацгәалахәуп. Уимоу, иара иҷыда ҟазшьаны иамоуп иуадаҩу аҭагылазаашьақәа маанала рыӡбара. Убас ари алакә аҿы аҳ иԥҳаи, иӷарыз ахьча Дамеи ирыбжьаз ацәаныррақәа ирҿагылоз аҳ иӡбеит иԥҳа зымчи збеиареи ҳәаак амамыз адау дизиҳәарц. Уи аҭагылазаашьаҿгьы аӡкә Ҵифа иаанаԥшыз аҟәыӷареи агызмалреи рыбзоураны зымч акыр еиҳаз адаугьы ииааира алыршахеит. Алакәгьы анҵәамҭа бзиа аиуит. Ари аӡәы имакьарантәхә иоуп. Иара иакәымзҭгьы, агәылшьа цахо. Ахәыҷқәа рзы иқәыргылоу аԥсуа лакәқәа ирылху «Ацгәи ахьчеи» ҳәа хьӡыс измоу аспектакль хымз инарзынаԥшуа аус адырулон. Иара режиссиорс дамоуп Алхас Шамба. Уи иазгәеиҭоит аспектакль ақәыргылараан хықәкы хадас ишрымаз ахәаԥшцәа хәыҷқәа иргәаԥхаратәы аҟаҵара. Ҳара адунеи шҳадаҳкылои ахәыҷы ишидикылои хәыҷык ихазуп. Ахәыҷы иаҳа ииашаны идикылозар ҟалап икәша-мыкәша иҟоу зегьы. Насгьы ахәыҷы еснагь ахәмарра иаҳа дазааигәоуп, идукыло аҭагылазаашьа гәыкала ианидукыло, ииашаны идикылоит. Убри ҳазааигәахап ҳәа хықәкыс иҳаман. Ақәыргыламҭаҿы арольқәа назыгӡо рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп атеатр асценаҿы акыр шықәса зҟазара аазырԥшу актиорцәа реиԥш, ари аԥхынразы Санкт-Петербург зҵара хзыркәшаз актиорцәа қәыԥшцәагьы. Аспектакль «Ацгәи ахьчеи» ҿыц аҟазарахь зшьаҿы еихызго рзы раԥхьатәи қәгылароуп. Дара иазгәарҭоит инарыгӡо арольқәа иаразнак ишышьҭыркааз. Сроль сара инсыдыскыла, инеилсырга, еилыскааит ари ароль сара хәыҷык ишысзааигәоу. Иара Ҵиф аҟазшьа ус иоуп, зегь здыруа, иҟәышу, ирласны изыӡбо, ирласны аҭакқәа зыԥшаауа, ауаа ирыцхраауа, иара убас уамак иумбозаргьы иара агәы разуп. Сроль аҟазшьа агәы раз, згәы разу, акадагьы ззымдыруа ахьча, аԥсуа хаҵа. Икәым аҟаҵара зҭахым, аиаша иазныҟәо. Атеатр напхгара иҟанаҵаз ааԥхьарала ахәыҷтәы спектакль иахәаԥшырц арахь иааит Аҟәатәи алицеи-интернат аҵаҩцәагьы. Есымшагьы абас апремиерақәа анрымоу, ҳара ҳхәыҷқәа ахшыҩзышьҭра рырҭоит, ааԥхьарақәа ҳарҭоит, ахәыҷқәагьы даара гәахәарыла ирыдыркылоит. Убра ҳанхалалак, алицеи аҿы ҳаннеилак, ҳалацәажәоит, еилҳаргоит, ргәаанагарақәа рҳәоит. 50 минуҭ ирылагӡаны имҩаԥысуаз аспектакль анхыркәшаха, арахь имҩахыҵыз ахәаԥшцәа хәыҷқәа иазгәарҭон уи гәахәарыла ишрыдыркылаз атәы. Сара Ҵиф сгәаԥхеит. Саргьы. Избанзар, иара амца ҳәаны иаиааит адау. Амч амоуп. Иара еиҭа амаҵ шаҳәаз исгәаԥхеит сара, нас еиҭа амаҭәақәа шхьыҷызгьы сгәаԥхеит. Рызегьы сгәаԥхеит, аха еиҳарак Ҵиф сгәаԥхеит. Уи адау инаиааиуаз сгәаԥхеит. Иара хшыҩла иаиааит. Иҟәыӷан даараӡа. Уи азин убас исгәаԥхеит. Атеатр абзиабаҩцәа зегьы ирымоуп алшара изныкымкәа асценаҿ иқәдыргылараны иҟоу ари аспектакль ахәаԥшра. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.